Сегодня 2021 год ду. Вай тахана 21 валча апреля гӀазоте дӀаваьлла вай первый президент Джохар Дудаев, цунна дӀа мел баьлла шина тӀеман гӀазоте кӀенташ тӀера, хӀо мархи беттахь вай сагӀа луш ду, Дала мукъ лахь, вай Бельгехь ду, Вервье городехь. Иштта сагӀа дӀадала нисдина. Цунна дӀадала гӀо ду лагерашка, бойбераш, бисина зударшка, иштта сагӀа дӀакхалла. Юсуп-пайхамар шен вежарша хьалхалаьцна, кӀорга чу гӀу чу кхуссуш гуш верриг хьо ма вара, везан Дела. Юсуп-пайхамарна Жабраил-малик орцах хьакхийкхинарг хьо ма вара, везан Дела. Дала сагӀа дойла шуна. АллахӀ реза хуьлда. Юсуп-пайхамара ваьлла, мовлад сагӀа къобалдехьа. Гуш верриг хьо ма вара. Дукха лагере даьккхина, Пхипом тӀехь лагерь ю. Кху метте Ӏаш вай нохчийн семьяш ю. Кехаташ даланза бу, я 8-9 шо ду, я нах кхуза Ӏаш болу. Уьш сагӀа къийна, Жовхаран тӀера, вай беллачу кӀенташна тӀера, гӀазоте дӀабевллачарна массарна тӀера сагӀа луш ду. Юнус-пайхамара ваьлла, мовлад сагӀа къобалдехьа, везан Дела. Юнус-пайхамара ваьлла, мовлад сагӀа ма вара, везан Дела.